Ang mutan ang mojan komal boloi kaito ni mungoi samai tangi sajao khakara khe poitonaragoi samai tangi sajao ang Bharat elembak ni bisintei khaja kerongno poito koboitei khorok bomoi sajao ang Bharat ni phan koplaite kathalai mungno khapang khulasa khlai horei tongnai ano bogjak achogrem Tripura samulok paithang naikoljak hangkor kokjak nokni charipang adongni samungno bebakni bagoi keboni bokha koyawi eba kirima kori khlai eba baksano chajak mate baksano chajagya khlaiyawi eba kebono khorok sabai gadalui eba hoijagoi samungno tanglak hangkor kokjak nokni charipang adong ongoi kerongni bisinte ano samung yaphatjakmani eba ang saiman khe a samungno tangphro kebobai dadak sidak eba kok rekewi sagalak jotaman hambai.